Halo? No cześć, mamo. A nie mogę teraz gadać, wiesz, gram akurat. No, to na razie. Mamo, tato, czy pamiętacie te beztroskie czasy, kiedy pierwszy raz się spotkaliście? Wspólne wypady, pierwsze randki? Czy pamiętacie te chwile, gdy marzenia stały się rzeczywistością? Wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w waszym życiu. Doskonale pamiętacie przecież nasze pierwsze kroki, pierwsze słowa. My dziś, tak jak wy przed laty, przysięgliśmy sobie miłość, wierność i uczciwość do końca. Dziś zaczęła się nasza nowa historia. Kochani rodzice, chcieliśmy podziękować wam za to, że jesteście. Za tysiące wspólnych dni i pracę, którą włożyliście w nasze wychowanie. A łatwo przecież nie było. Dziękujemy wam za waszą pomoc w stawianiu pierwszych kroków. Za to, że zawsze byliście dla nas o każdej porze. Za wiele radości i uśmiechów w naszym życiu. Za wasze poczucie humoru, które sprawiło, że nawet najcięższe chwile stawały się proste. Za to, że wyrośliśmy na porządnych ludzi. No, a przynajmniej tak nam się wydaje. Za waszą dumę po każdym, nawet małym sukcesie i wsparcie po każdej porażce. Dziękuję, że daliście nam najlepszy wzór na to, jak zbudować szczęśliwą rodzinę. Dziękujemy wam za miłość między wami, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata. Za to, że nauczyliście nas kochać i stawiać my ponad własnym ja. Mamo, dziękuję ci za poświęcony czas od początku aż do tej chwili. Za twoją czułość i wrażliwość. Za nasze wspólne, szalone wieczory w szpilkach. Za talent do gotowania i te wszystkie przypalone ciasta. Za to, że nie muszę być idealna. Dziękuję ci za więź, która jest między nami. Myśląc mama, mam na myśli wspaniałą kobietę, która potrafi zadbać o wszystko jak nikt inny. Zawsze była przy mnie, udzielała dobrych rad i wytrwale wybijała z głowy głupoty albo robiła je razem ze mną. Dziękuję ci za cudowne chwile dzieciństwa, wszystkie poranne pobudki, doskonale wyprasowane w koszule, za twoją cierpliwość i czujność, których nigdy nie brakowało. Dziękuję ci, że w każdej chwili i w każdej sytuacji liczyłaś się z moim zdaniem i byłaś po mojej stronie. Tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. A moment, w którym prowadziłeś mnie dzisiaj do ołtarza, był jednym z najpiękniejszych chwil w moim życiu. Dziękuję ci za ogromną ojcowską miłość i za to, że zawsze czułam się przy tobie jak księżniczka. Za twoje poczucie humoru, bo rzadko kto potrafi mnie tak rozśmieszyć jak ty. To właśnie na tobie wzorowałam się, szukając miłości swojego życia. Opiekuńczy, zabawny, szalenie przystojny. Chyba mi się udało. Tato, ty pokazałeś mi, jak być głową rodziny. Jak brać sprawy w swoje ręce? Stojąc za mną murem, nauczyłeś mnie, jak samodzielnie iść przez życie. Dzięki tobie potrafię stawiać czoła wszystkim problemom i za to jestem ci niezmiernie wdzięczny. Dziękujemy wam za rodzeństwo. Za tych tam dwóch na sali, którym w genach daliście wzrost, a o mnie zapomnieliście. Wybaczam. I
za najlepszą siostrę, jaką mogłem sobie wymarzyć. To dzięki nim nasze dzieciństwo nigdy nie było nudne. Dziękuję wam za niego. Dziękuję wam za nią. Zdrowie kochanych rodziców, wszystkich przybyłych gości. Dziękujemy naszym kochanym świadkom. Może byśmy się napili, owszem, owszem, w każdej chwili.